Stoimy. Renault Gamma T w wielkim skrócie stwierdziła, że przestaje jechać. Taki mamy efekt. Odpalamy. Ręcznego nie możemy spuścić, nie możemy ruszyć. Multum błędów. W diagnostyce mamy błąd komunikacji z APM-em i kopiemy instalację. Brakło czasu na nagrywki, ale mamy już wszystko poskładane. Tak, tu też byliśmy, ale jak widać efekt mamy zadowalający. Możemy spuścić ręczny, zaciągnąć, komunikacja prawidłowa. A Ty, jeśli masz problem z Volvem lub z Renówką, skontaktuj się z nami.